علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. وبعد، فلا زلنا في قراءة هذا الكتاب، كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى، وبلغنا قول المصنف: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل يداين الناس. الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال الإمام النووي رحمه الله في كتابه رياض الصالحين: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل يداين الناس وكان يقول لفتاه: إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه، لعل الله أن يتجاوز عنا، فلقي الله فتجاوز عنه. متفق عليه. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير شيء إلا أنه كان يخالط الناس وكان موسرا، وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر. قال الله عز وجل: نحن أحق بذلك منه، تجاوزوا عنه. رواه مسلم. أحسنت. قال المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل يداين الناس وكان يقول لفتاه: إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه، لعل الله عز وجل أن يتجاوز عنا، فلقي الله فتجاوز عنه. الحديث أخرجه البخاري ومسلم. كان رجل، قال العلماء أي ممن كان قبلنا، لكن مثل هذا الحكم يكون في شريعتنا وشرائع من قبلنا. كان رجل، وفي بعض الروايات كان تاجر. والقاعدة في الأصول أن المطلق يحمل على المقيد، فيكون المعنى كان رجل تاجر، لكن لا يلزم من حمل المطلق على المقيد أن يكون للقيد مخالفة، فإن حمل المطلق على المقيد باب، وكون القيد له مفهوم مخالفة باب آخر. فالوصف هنا وهو وصف التجارة لا مفهوم له، فيثبت مثل هذا الفضل العظيم وهو تجاوز الله عمن تجاوز عن المعسرين، يثبت لكل أحد سواء كان تاجرا أو ليس بتاجر. كان رجل يداين الناس، يعني يقرض الناس أو يبيع للناس بثمن مؤجل. وكان يقول لفتاه، يعني إذا حل الأجل، إذا وصل الوقت الذي يسدد فيه المدين دينه، ومن اشترى بثمن مؤجل يؤدي هذا الثمن لصاحبه، كان يقول لفتاه أي لغلامه لعبده: إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه. إذا أتيت معسرا ليس عنده ما يسدد به الدين أو ثمن المبيع وجئت إليه لتطالبه بالمال فتجاوز عنه، أي سامحه وحط عنه. وهذا يصدق بالتأجيل وبحط الدين كله أو بعضه، يعني بكل صور التجاوز، إما بأن يسامحه وإما بأن يؤخره إلى وقت يكون فيه موسرا قادرا على سداد الدين أو ثمن المبيع. قال: فتجاوز عنه، لعل الله عز وجل أن يتجاوز عنا.
Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi mawalah. Wa ba'du. Kita lanjutkan pada pertemuan yang kedua dari bab yang sama, yakni bab untuk mudah dalam bermuamalah. Ya. Hadis berikutnya yakni hadis Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda, dahulu ada seorang laki-laki yang memiliki pinjaman atau meminjamkan hutang, ya. Yang yudayinu, dia memberikan kepada orang-orang itu hutang, memberi hutang kepada orang-orang. Kemudian ia mengatakan kepada budaknya, ya, budak yang dia perintahkan untuk mengurusi menagih hutang, ia berkata, jika kamu mendatangi orang yang kesusahan untuk membayar hutang, maka fatajawaz anhu, maka berikan maaf. Berikan maaf di sini nanti oleh Syekh dijelaskan ada dua bentuk, yakni ditangguhkan hutangnya, diakhirkan. Misal kalau ketika belum ada, ya silahkan dibayar di lain waktu. Atau yatajawaz anna, ini yatajawaz anhu itu ada makna yang kedua, seandainya dia memiliki uang yang tidak cukup untuk membayar hutang, maka dibolehkan atau dimaafkan, atau dia disuruh membayar sesuai uang yang ia miliki dan sisanya tidak usah dibayarkan, ya, dimaafkan, artinya seperti itu. Fatajawaz anhu la'alallaha an yatajawaza anna, ya, maafkanlah orang yang berhutang yang kesulitan, semoga Allah juga memaafkan kita nanti di hari kiamat. Artinya falaqiyallahu fatajawaza anhu, maka nanti di hari kiamat, ya, orang ini bertemu dengan Allah Ta'ala, maka Allah mengampuni dosa-dosanya. Hadis muttafaqun alaih. Kemudian saya menjelaskan seorang laki-laki ini disebutkan oleh Syekh, yakni umat sebelum kita. Maka secara hukum asal umat sebelum kita itu memiliki hukum yang sama dengan kita dari sisi hukum-hukum yang terkait, ya, secara asal seperti itu, kecuali ada penjelasan, ada perbedaan. Selama tidak dijelaskan ada perbedaan, maka hukumnya sama dari sisi hukum-hukum fikih atau muamalah yang lainnya. Kemudian laki-laki ini disebutkan dalam beberapa riwayat atau penerapan syarah menyebutkan laki-laki ini memiliki pekerjaan berupa tijarah, yakni orang ini berdagang, ya, memiliki pekerjaan berupa perdagangan. Maka lafaz atau suatu peristiwa disebutkan pedagang ini ialah sesuatu yang mutlak, ya. Atau laki-laki ini tidak disebutkan, ya, dia pedagang atau tidak, ya, dan ini disebut muqayyad, ya. Kata Syekh, mutlak itu dimenangkan atas muqayyad. Maksudnya mutlak ialah laki-laki ini, siapapun laki-laki itu, pekerjaannya apa, ya, tidak harus pedagang. Artinya apabila seseorang memberi maaf, membebaskan hutang, mengakhirkan, memberi tenggang kepada orang yang susah untuk membayar hutang, dia maafkan, dia beri tenggang, dia mudahkan, dia bahkan dia gratiskan hutangnya, maka laki-laki ini mencakup semua laki-laki, baik dia pedagang atau tidak pedagang. Maknanya seperti itu, ya, secara hukum usul fikihnya. Kemudian dia berkata kepada budaknya, ya, agar mengakhirkan, ya, sebagaimana saya jelaskan tadi, supaya diakhirkan hutangnya. Jadi beri tenggang, ya, sampai dia mudah untuk membayarkan hutang. Atau bisa jadi makna yang kedua, memaafkan dari sisa hutang. قال فلقي الله فتجاوز عنه لما لقي الله أي لما مات تجاوز الله
عنه أي غفر له ذنوبه. فالحديث دليل على فضل التسامح عند التقاضي من الناس، عندما يقبض الإنسان دينه أو يأخذ حقه كالمؤجر يأخذ من المستأجر الإجارة أو غير ذلك من الحقوق التي تكون بين الآدميين، فلا بد أن يكون فيها تسامح وتساهل وتأجيل وإنظار إلى ميسرة أو حط الدين بالكلية، وهذا لا شك أنه أفضل وأكمل وأحرى أن مثله يغفر له يوم القيامة، لكن بشرط أن يكون هذا الإنظار للمعسرين أن يكون بنية صالحة، لقوله هنا فتجاوز عنه لعل الله أن يتجاوز عنه، فهو حين تجاوز عن المعسر تجاوز عنه بنية صالحة. أما الذي يؤخر المستأجر مثلا أو المدين لكن لا يؤخره إلا بعد أن يوسعه سبا وتنقصا منه وتمننا عليه وغير ذلك من الكلمات التي تنزل من قدره، ثم بعد ذلك يقول أخرته وأجلته ما أخذت منه الدين، لا، ما يصلح. أين النية الصالحة؟ لا بد من حسن التقاضي وحسن التعامل بالكلمة الطيبة، ولا بد أن تكون نية رضية، النية صالحة حين يتجاوز عنه أن الله يتجاوز عنه يوم القيامة. Kemudian beliau sebutkan faidah dari hadis, yakni keutamaan tasamuh, keutamaan bersikap mudah dalam hal bermuamalah. Entah itu kita ketika memberi hutang, menagih hutang, dalam hal sewa menyewa, ketika kita hendak mengambil barang yang kita sewakan kepada orang lain, ya hendaknya kita berbuat mudah, ya, sesama Bani Adam. Kemudian ketika kita memudahkan orang lain, mengakhirkan kapan orang itu jatuh tempo untuk membayar hutang atau sewa tadi, maka harus dibarengi dengan niat yang baik, harus dibarengi dengan niat karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena terpaksa, bukan karena setelah terjadi cekcok atau yang selainnya, ya. Maka hendaknya juga harus dijaga niatnya. فوائد الحديث جواز التوكيل في قبض الدين وسائر الحقوق، فإن هذا الرجل التاجر أوكل عبده ليقبض ديونه وحقوقه عن الناس، وهذا مبني على أصل من أصول الفقه، وهو أن شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يرد في شرعنا نسخ له، وهو القول المرجح في أصول الفقه. ثم قال المؤلف رحمه. Kemudian faedah hadis pula bolehnya mewakilkan seorang lain untuk menagih hutang. Ini hukum merupakan yang terjadi di umat sebelum kita. Beliau sebutkan hukum yang terjadi di umat sebelum kita itu tidak ada bedanya dengan hukum dengan syariat kita. Ini secara asal. Ya, selama tidak dijelaskan ada perbedaan, maka hukumnya asalnya ialah sama. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير إلا أنه كان يخالط الناس وكان موسرا وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر. قال الله تعالى: نحن أحق بذلك منه تجاوزوا عنه. الحديث أخرجه مسلم في صحيحه. هذا حديث أبي مسعود البدري، وهو عقبة بن عمرو الأنصاري الخزرجي، صحابي جليل، شهد أحدا والمشاهد بعدها ولم يشهد بدرا، وإنما قالوا البدري نسبة إلى مكان سكنه، فإنه كان يسكن
بدرا فنسب إليه وإلا فلم يشهد بدرا. توفي رضي الله عنه سنة 41 من الهجرة، وقيل في وفاته غير ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوسب رجل ممن كان قبلكم، أي نظر في حسابه حين مات، فلم يوجد له من الخير أي من الطاعات والحسنات إلا أنه كان يخالط الناس، أي يعاملهم بالبيع وبالإقراض، وكان موسرا أي غنيا، وكان يأمر غلمانه أي خدمه سواء كانوا أحرارا أو عبيدا، وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر، يعني أن يحطوا عن المعسر الدين، أو كما قلنا يكون تأخير المعسر إلى ميسرة، أو قبول ما يأتي به المدين ولو كان شيئا قليلا لا يوفي بالدين، أو كان فيه عيب أو نقص، يقبل كل ذلك ويتجاوز عنهم. قال الله تعالى يعني حين الحساب: نحن أحق بذلك منه، أي نحن أحق بالتجاوز عمن عليه حق لله تعالى، نحن أحق بالتجاوز منه، تجاوزوا عنه. يقول الملائكة: تجاوزوا عنه أي امحوا عنه سيئاته التي في صحيفته، فغفر الله له وأدخله الجنة. Hadis berikutnya dari Abu Mas'ud Al-Badri radhiyallahu anhu, yakni Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Ya. Beliau seorang yang pernah ikut perang Uhud. Ya. Dan Al-Badri di sini nisbah kepada tempat beliau tinggal. Beliau tinggal di daerah namanya Al-Badr, yang beliau wafat tahun 41 Hijriah. Beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, ada seorang laki-laki yang dihisab ya di akhirat. Ya. Nabi sebutkan ada seorang laki-laki yang dihisab amalannya di akhirat, yakni laki-laki ini dari orang sebelum kalian, yakni umat sebelum umat ini, ya, umatnya Nabi Muhammad. Ya. Ketika dihisab oleh Allah Ta'ala, maka tidak didapat sama sekali dari kebaikan. Dia tidak punya amalan soleh sama sekali, kecuali ada satu amalan soleh, yakni ketika dia bermuamalah dengan manusia, ya, dia adalah orang yang mudah dalam bermuamalah. Ya, pernah suatu ketika dia memerintahkan kepada pegawainya, ya, untuk ketika menagih utang supaya mempermudah, yakni yatajawazu, entah dia mengakhirkan seperti hadis sebelumnya tadi, supaya dia tunda kalau belum punya uang, atau dimaafkan, ya, digratiskan dari hutangnya, ya, dari hutang orang yang berhutang. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun berfirman kepada laki-laki ini, kami lebih berhak atas laki-laki ini. Artinya Allah memerintahkan dari setiap amalan-amalan kejelekan laki-laki ini supaya dihapus, ya. Allah memerintahkan kepada malaikat agar dihapus dari dosa-dosa, dosanya laki-laki ini supaya dihapus, ya. Nahnu ahaqqu bidzalika minhu tajawazu anhu, ya, kami Allah lebih berhak, ya, untuk memberi maaf, maka maafkan dia. Ya, hadis riwayat Muslim. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: أتي الله تعالى بعبد من عباده آتاه الله مالا، فقال له: ماذا عملت في الدنيا؟ قال: ولا يكتمون الله حديثا،
قال يا ربي آتيتني مالك فكنت أبايع الناس وكان من خلقي الجواز فكنت أتيسر على الموسر وأنظر المعسر. فقال الله تعالى أنا أحق بذا منك تجاوزوا عن عبدي. فقال عقبة بن عامر وأبو مسعود الأنصاري رضي الله عنهما هكذا سمعناه في رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أحسنت. قال رحمه الله وعن حذيفة رضي الله عنه أي حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال أتي الله تعالى بعبد من عباده، يعني جاءت الملائكة إلى ربها تعالى بعبد من عباده آتاه الله مالا أي أغناه الله تعالى، لأن النكرة في سياق الامتنان ولو مثبتة تفيد التكثير كما في أصول الفقه. المعنى آتاه الله مالا كثيرا أي أغناه الله. وقال الله له ماذا عملت في الدنيا، يعني ماذا عملت من أعمال صالحة في الدنيا. يسأله الله سبحانه وتعالى سؤال تقرير، وإلا فالله سبحانه وتعالى لا يخفى عليه شيء، قد أحاط علمه تعالى بكل شيء، لكنه سؤال تقرير. قال أي حذيفة رضي الله عنه قال ولا يكتمون الله حديثا. هذا استشهاد من حذيفة رضي الله عنه، استدل به على أنه لا يستطيع هذا المسؤول الرجل الذي يسأله الله أنه لا يستطيع أن يكتم شيئا مما عمله في الدنيا، لا يستطيع أن يكتمه في ذلك الموقف في يوم القيامة، لأنه لو كتم لشهدت عليه جوارحه. فهذا الكلام من حذيفة رضي الله عنه أعني الاستدلال بالآية هو كالجملة الاعتراضية. ثم قال حذيفة قال يا ربي آتيتني، يعني قال هذا الرجل الذي يسأله الله ماذا عملت في الدنيا، قال يا ربي آتيتني مالك. وهذا إقرار بأن الله سبحانه وتعالى هو المتفضل، قال آتيتني مالك. المال مال الله تعالى، بل فهو بيد العبد من الله تعالى الرزاق المتفضل الذي أنعم عليه بهذا المال. قال آتيتني مالك فكنت أبايع الناس وكان من خلقي الجواز. كلمة كان تدل على التكرار، يعني أنه من عادته السهولة والتسامح مع الناس والتجاوز عن المعسرين. ثم بين ذلك فقال فكنت أتيسر على الموسر. يتيسر على الموسر يعني الذي عليه الحق وكان موسرا، إذا جاء إلى هذا الرجل بمال قد ينقص قليلا أو يكون فيه عيب ومع ذلك يقبله، مع أن حقه أكبر من هذا، ينبغي أن يأخذ ماله كاملا أو يأخذه تاما سليما لا نقص فيه ولا عيب. والذي يسدد هذا الدين موسر، ومع ذلك ما قال أنت غني وتأتيني بهذا، ائتني به كاملا أعطني سليما، ما قال هذا، يأخذه ويمضي تسامح، مع أنه يعرف أنه موسر يستطيع. وقال فكنت أتيسر على الموسر وأنظر المعسر، يعني أمهل المعسر الذي ليس عنده مال يسدده في الدين أو في ثمن المبيع أو غير ذلك، وكان يمهله في سداد ما عليه. فقال الله عز وجل أنا أحق بذا منك تجاوزوا عن عبدي. أي أنا أحق بذا أي التجاوز منك تجاوزوا عن عبدي.
ثم قال المؤلف رحمه الله: فقال عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه وأبو مسعود الأنصاري أي البدري الذي ذكر في الحديث السابق رضي الله عنه: هكذا سمعناه من في رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي من فمه الشريف صلى الله عليه وسلم، أي كان عليه الصلاة والسلام يقول هذا الحديث وهما يسمعان. وإنما أتى المصنف رحمه الله بهذه العبارة لأن حذيفة رضي الله عنه راوي الحديث لم يقل فيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأراد المصنف رحمه الله أن يقول إن هذا لا يضر، لأن هذا الحديث مسموع من النبي صلى الله عليه وسلم من جهة صحابة آخرين وهم عقبة ابن عامر وأبو مسعود البدري، على أن هذا لا يضر أيضا من جهة أخرى، وهو أن هذا الحديث حكمه حكم المرفوع، فلا يضر إذا لم يقل فيه الصحابي الراوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه مرفوع حكما. وللحفاظ كلام في أن عقبة بن عامر رضي الله عنه سمع الحديث أو روى الحديث من النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعلى كل فالأمر يسير، والحديث ثابت في الصحيح ولا إشكال فيه وما فيه حق، والحديث دليل على فضل إنظار المعسر والتسامح في القضاء في كل حق يطلبه الإنسان، إما دين يأخذه ممن عليه الدين، أو المؤجر حين يأخذ الأجار من المستأجر، أو طلب النفقة، أو ثمن المبيع الذي حل الأجل فيه، أو غير ذلك من صور التقاضي بين الناس في الحقوق. وأيضا من فوائد الحديث أن المسلم لا يحتقر العمل ولو كان يسيرا، فإن هذا العمل يسير وجزاؤه كبير، هو فقط كان يتيسر مع أصحاب الذين عليهم الحقوق، ومع ذلك رتب عليه فضل عظيم وهو مغفرة الذنوب ودخول الجنة. وأي سعادة أكبر من هذا أن يغفر الإنسان ذنبه يوم القيامة ويدخل الجنة. قال وعن أبي. Hadis berikutnya ialah hadis Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan pernah atau Allah mendatangkan seorang hamba ya dari hamba-hambanya, maka Allah telah ya memberi harta kepada dia. Kemudian Allah bertanya kepada hambanya ini, yakni di hari kiamat, mada al-milta fid dunya, apa yang telah engkau perbuat di dunia? Qala wala taktumunallaha hadisa, yakni perawi menyebutkan, dan tidak ada yang tersembunyi bagi Allah Ta'ala dari setiap apa yang terjadi dari amal-amal. Maka pertanyaan Allah kepada hamba ini sebagai bentuk takrir, penegasan, karena tanpa Allah bertanya pun sebenarnya Allah tahu apa yang telah diamalkan laki-laki ini. Kemudian laki-laki ini mengatakan, ya Rabbi ataitani malaka, wahai Rabbku, engkau telah memberikanku harta pemberian darimu, dan aku menggunakan harta tersebut untuk berjual beli kepada atau dengan manusia, bermuamalah dengan manusia, dan saya senantiasa berusaha untuk memiliki kebiasaan untuk al-jawaz, yakni mudah, memberi kelonggaran, ya, mempermudah urusan orang yang kesulitan, ya, memberikan kemudahan kepada orang yang kesulitan, dan aku memberikan tangguh, ya, atas orang yang kesulitan. Maka Allah Ta'ala pun berfirman, aku lebih berhak
bida minka. Aku lebih berhak atas kamu. Yakni berhak untuk memaafkanmu maksudnya. Tajawazu an abdi, maka aku mengampuni dari hambaku. Maka Uqbah bin Amir dan Abu Mas'ud al-Ansari, perawi hadis, mengatakan, demikianlah yang kami dengar dari Rasulullah SAW. Hadis riwayat Muslim. Pada hadis ini disebutkan dari Hudzaifah, kemudian ia mengatakan Allah pernah mendatangkan satu orang hambanya. Di sini tanpa ada penyebutan Rasulullah, langsung Hudzaifah mengatakan Allah mendatangkan. Dari sisi ilmu hadis, maka perkara ini bukan sesuatu yang memudaratkan dari kesahihan hadis, yakni diterima kesahihannya, karena yang mengatakan ini ialah sahabat, ya. Dan ketika sahabat meriwayatkan langsung berkata tentang perkara gaib atau misal seperti ini, maka ini dihukumi hadis yang marfu. Artinya beliau pernah mendengarkan Nabi berkata demikian. Ya, bukan artinya Hudzaifah meriwayatkan Allah demikian, ya bukan. Tapi Hudzaifah pernah mencuplik, pernah mendengar hal yang sama, ya, dengan yang ia katakan dari Rasulullah SAW. Faedah dari hadis Syekh sebutkan agar seseorang memiliki sikap tasamuh, bersikap toleransi, mudah dalam hal muamalah kepada orang lain, dengan orang lain. Misal dalam hal menagih hutang, mengambil barang sewa, atau ketika meminta hak kepada orang lain, misal dia orang yang dinafkahi oleh orang yang menafkahi, maka ketika minta untuk haknya, maka juga tidak terlalu memaksa, yakni juga tidak saklek, misalnya seperti itu. Faedah hadis juga, hendaknya seseorang tidak meremehkan amalan yang dia anggap, meskipun itu dianggap remeh atau kecil. Karena apa? Sekecil amalan apapun itu, ya dengannya Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Allah akan memasukkan surga dengan sebab amalan tadi. أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. الحديث أخرجه الترمذي وحسنه. قال من أنظر معسرا أي أمهله وأخره في المطالبة بالحق الذي عليه. وكلمة معسرا هنا هي نكرة في سياق الشرط، فينبغي أن تكون دالة على التعميم كما تقرر في أصول الفقه، إلا أنه اعترضها قرينة منعت عمومها وأوجبت حملها على الإطلاق، وهي ورودها في مقام الامتنان. ورودها في مقام الامتنان يقتضي ترتيب الفضل العظيم على العمل اليسير. فلو كان هذا الفضل المذكور في الحديث لا يكون إلا لمن أنظر جميع المعسرين لكان خلاف الحكمة. فالامتنان منع التعميم، على أن الامتنان يفيد في النكرة المثبتة العموم، لكن من جهة أخرى، وهي ما إذا وردت النكرة في ذلك الوعد الحسن، أي في الفضل المرتب على العمل، فحينئذ تفيد التعميم، لأن هذا هو مقتضى الحكمة. مثل قول الله تعالى فيهما فاكهة، أي فيهما كل فاكهة،
لكن النكرة وردت في الشيء الممتن به على الناس. وفرق بين الامتنان في العمل المترتب عليه الوعد الحسن وكون النكرة في الفضل، في ذلك الفضل والوعد الحسن الذي وعد به المؤمنون. فحينئذ يكون المعنى من أنظر معسرا أي معسر ولو واحدا أو وضع عنه. أنظره يعني أمهله وأخره، وصل حل وقت الدين فقال الذي عليه الدين ما عندي شيء، أنظرني 3 أشهر، فقال لك ذلك. هذا معنى إنظار المعسر. قال أو وضع له أي حط له من الدين، بأن قال سامحني في نصف الدين قال سامحت، أو أن يسامحه في كل الدين، ولا شك أن هذا أفضل وأكمل وأحسن. قال أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. وروى الإمام أحمد رحمه الله في المسند بإسناد صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن غريمه أو محى عنه كان في ظل العرش يوم القيامة، وهو بمعنى هذا الحديث. فهذا فضل عظيم لمن يتسامح مع الناس الذين عليهم الحقوق ويؤخرهم إذا حل الأجل، أو يسامح في بعض الدين، أو يسامح فيه كله، أو يقبله على نقص أو عيب فيه. كل ذلك لا يضيع عند الله، فيظله الله سبحانه وتعالى تحت ظل العرش يوم لا ظل إلا ظله. وهذا الظل فيه كرامتان. هذا التظليل للإنسان تحت ظل العرش فيه كرامتان. أولا التشريف للإنسان أنه في ظل عرش الرحمة، والأمر الثاني النجاة من أهوال يوم القيامة، فإن الناس يكونون وقوفا تحت الشمس 50,000 سنة، وهذا يكون تحت العرش لا يشعر بهذه الأهوال والعظائم ولا بهذه المدة الطويلة. Kemudian hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, barang siapa yang memberikan tenggang bagi orang yang kesulitan untuk membayar hutang, atau ia wadoa itu artinya memaafkan, menggratiskan dari hutangnya, dibebaskan hutangnya, ya, maka Allah akan nanti di hari kiamat Allah akan memberikan naungan, ya, di bawah naungan Allah, yakni di bawah arsy-nya Allah, di hari mana di hari itu tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Tirmidzi dan hadis ini hasan sahih. Makna menangguhkan di sini ialah memberi tangguh, memberi kelonggaran, ya, untuk orang yang berhutang ketika belum bisa melunasi ketika jatuh tempo, maka dia mengundurkan, memberikan tenggang, ya, ini masuk ke dalam keutamaan hadis ini juga. Kemudian juga orang yang memberikan wadu'ah, yakni yang membebaskan hutang, ya, entah itu sebagian atau bahkan seluruhnya. Tentu kalau dia membebaskan seluruhnya dari hutang orang yang berhutang, maka tentu ini keutamaan lebih besar lagi, ya. Ya. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad, beliau menyebutkan tadi, ya, Nabi SAW pernah bersabda, barang siapa yang memberikan kelonggaran, tenggang kepada orang yang kesulitan dalam hal membayar hutang kepadanya, maka Allah akan memberikan naungan di hari kiamat nanti, di mana tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini merupakan karomah bagi orang yang janji akan mendapatkan karomah, bagi orang yang mudah, bagi orang yang
memberikan tenggang kepada orang yang kesulitan berhutang kepadanya untuk membayar. Dan berikut pula ini merupakan pemuliaan. Dia dimuliakan oleh Allah Ta'ala nanti di hari kiamat. Demikian pula nanti Allah juga ini merupakan tanda dia selamat. Selamat dari panasnya matahari ketika di hari kiamat, yakni di padang mahsyar, di mana matahari didekatkan sejarak 3 mil. Ya, kemudian akhirnya dia diberikan naungan, ya, sehingga meskipun dia lama di padang mahsyar, di mana di padang mahsyar itu hitungannya 1 hari seperti 1.000 tahun, ya, 1.000 tahun di dunia, sangat lama. Maka hal ini tidak berdampak apa-apa, ya, meskipun lama. Karena apa? Meskipun panas yang sangat terik, akan tapi nanti di hari kiamat dia dilindungi oleh Allah Ta'ala dengan diberikan naungan, ya, dari arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونكتفي بهذا القدر من كتاب رياض الصالحين. Wallahu ta'ala bisawab. Ini yang beliau sampaikan dari pengajian kitab Riyadhus Shalihin. Semoga bermanfaat. Wassallallahu nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.